قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam Haji Hanif, yang kami muliakan Tuan Nazir Datuk Haji Yusra, Barisan AJK Surau Al-Mujahid, Masjid Al-Mujahidin yang kita hormati ini, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam yang indah ini di minggu terakhir bulan Zulqa'dah, di mana tuan-tuan dengan saya diizinkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menunaikan solat berjamaah di ruang lega Masjid Al-Mujahidin ini. Tiada kalimat yang paling indah melainkan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izinnya, pada malam yang baik ini kita dapat bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana kita tahu bahawa apabila kita menjawab lauman azan hayya 'alas salah, Nabi mengarahkan supaya kita jawab, dan bentuk jawapan itu adalah sebagian daripada menarik rahmat Allah dan sebagian daripada bentuk taubat. Berikutnya, apabila hati ini bergerak atau berazam untuk menunaikan salat berjamaah di rumah Allah dan kita masuk bilik air, kemudian kita pakai baju, niat atau azam yang baik ini dan memakai pakaian yang kemas juga sebagian daripada taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab dua-dua dijelaskan oleh hadis yang sahih tentang orang-orang yang akan menuju ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, apabila kita melangkah, tidakkah juga Nabi menyebutkan setiap langkah menuju ke rumah Allah, Allah akan angkat darjatnya. Dan apabila kaki kita pijakkan ke bumi Allah, Allah ampunkan dosa-dosanya. Ini pun juga sebagian daripada bentuk taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah menang, kita sudah dapat 3 daripada bentuk-bentuk ibadah yang Allah arahkan dalam Al-Quranul Karim. Berikutnya, apabila kita dengan khusyuknya datang ke rumah Allah dengan melangkah kaki kanan masuk, maka juga dikira ibadah kepada Allah dan kita baca doa, Allahumma aftahli alayya abwaaba rahmatik, ya Allah, bukakanlah kepada kami rahmat-rahmat atau pintu-pintu rahmat-Mu. Sudah 4. Apabila Bilal mengajak kita merapatkan saf atau melakukan kalimat iqamah dan kita berbaris dalam saf untuk menunaikan solat jamaah, ini pun juga dikira ibadah lain. Yang kepuncaknya, apabila kita takbir selepas imam takbir dengan niat salat jamaah, jelas dalam konteks hadis salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Ini pun juga dikira taubat dan bentuk ibadah yang lain. Selepas kita bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, kita membaca istighfar, kita berzikir, kita baca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika a'udhu salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al-jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram, dan kita sambung dengan baca ayat kursi. Ini pun juga dikira taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, betapa indahnya kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim yang kita baca tatkala kita dalam keadaan membaca Fatihah. Nilainya adalah cukup besar. Sifat Rahman Ar-Rahim Allah adalah cukup luas. Itulah saya katakan bersyukur kehadiran Allah. Walaupun ibadat kita malam ini tidak sama dengan orang-orang yang sedang tawaf di Masjidil Haram, walaupun ibadat kita malam ini tidak rukuk dan
sujud sebagaimana orang yang sembahyang di Masjid An-Nabawi. Walaupun ibadah kita tidak sama daripada orang yang sedang iktikaf di Masjid Al-Aqsa Asy-Syarif, tapi yang pastinya kita dapat beribadah yang sama dengan mereka dari sudut bentuk ibadahnya, walaupun kebarang kalian nilai derajatnya adalah tidak sama. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila disebutkan dalam bulan ini dan kita tak lama lagi akan meraihkan satu ibadah yang cukup besar. Ibadah ini adalah ibadah menunaikan ibadah haji. Tentu kebarang kalian sudah juta manusia menuju ke bandar yang disebutkan dan di Makkah Mubarakah. Kemungkinan dari jarak jauh yang masuk daripada Madinah menuju Makkah, sebab 4 bulan itu hari mana-mana jemaah haji daripada Malaysia mereka langsung ke Makkah. Tetapi orang-orang yang masuk ke Madinah dan mereka keluar daripada Madinah bermiqat di Qarnul Manazil, tidakkah ratusan ribu manusia melaungkan kalimat labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ke puncaknya 8 Zulhijjah, yaitu pada hari Tarwiyah, tidakkah jutaan manusia sebagian mereka dikerahkan menuju ke Arafah, sebagian mereka menuju ke Mina. Inilah ungkapan kalimat-kalimat yang indah, kalimat penyatuan antara makhluk sebagai tanda memohon kepada Allah keikhlasannya, keyakinannya, labbaik Allahumma labbaik. Hadirin, siapa hamba yang diajar pertama kali oleh Allah? Siapa orang yang diajar pertama kali kalimat manasik ini? Al-Quran mendedahkan dengan begitu jelas. Seakan-akan tidak ada istilah Arafah tanpa Nabi Ibrahim alaihissalam. Seakan-akan tidak ada istilah Maqam Ibrahim tanpa Nabi Ibrahim. Seakan-akan tidak ada istilah Safa dan Marwah tanpa keluarga Nabi Ibrahim. Seakan-akan tidak ada istilah Mina, Jumratul Ula, Jumratul Wusra, Jumratul Aqabah tanpa Nabi Ibrahim. Seakan-akan tidak ada istilah Udhiyah yang dicontohkan oleh Rasulullah kepada umat Nabi tanpa Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita tadi dalam konteks ini, pembahasan malam ini berkaitan dengan manusia yang cukup hebat ini, yaitu Nabi Ibrahim dengan pengorbanannya, dengan ibadahnya, dengan ibadah korban yang akan kita laksanakan nanti. Kita teliti dalam Al-Quran. Saya suka sekali pembahasan awal di Al-Quran, kemudian hadis Nabi, kemudian qaulul ulama. Kita tengok di sini, tidak ada nama Rasul yang paling banyak disebutkan dalam Al-Quran melainkan 2 Rasul. Yang pertama adalah Nabi Musa alaihissalam, yang kedua Nabi Ibrahim alaihissalam. Berikutnya, kalau kita teliti, musuh Nabi Musa dan musuh Nabi Ibrahim, sifat kenakalannya, kesombongannya dia adalah sama. Musuh Nabi Musa adalah Fir'aun yang dia mengaku Tuhan. Innani ala Allah, saya betul-betul dia adalah Allah. Kenyataan Fir'aun la'natullah alaih. Begitu juga musuh Nabi Ibrahim alaihissalam, yaitu Raja Namrus. Dia juga mengaku Tuhan. Sehingga demikian ada sedikit kesamaan antara perjuangan 2 insan ini, sama ada Nabi Musa ataupun Nabi Ibrahim alaihissalam. Tetapi dalam berkaitan dengan manasik al-haji, dalam cara-cara menunaikan ibadah, anittabi millata Ibrahim, kata Allah Subhanahu wa taala. Kamu mesti ikut agama Nabi Ibrahim. Dan kalau kita tengok dalam Al-Quran, nama Nabi Ibrahim disebutkan dalam surat Al-An'am diulang-ulang. Allah tidak pernah bosan menyebutkannya ini. Kemudian disebut juga dalam surat Al-A'raf, dalam surat Ali Imran, diulang lagi oleh Allah dalam surat As-Saffat. Bahkan ada surat khas, yaitu surat Ibrahim. Kita tengok satu persatu. Pertama, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, surah Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada amina. Di
jelas ayat ini menuju kepada Nabi Ibrahim. Kita tengok berikutnya dalam surah, yaitu surah Al-An'am. Ayat ini begitu indah sekali. Wa in qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha. Sekali lagi juga Nabi Ibrahim. Ayat 75. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Juga nama Nabi Ibrahim. Kita tengok juga dalam surat-surat yang lain. Artinya diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan saya dengan tuan-tuan, tatkala sembahyang, sama ada sembahyang wajib atau sembahyang sunnah, pasti menyebut nama Nabi Ibrahim. Bahkan setiap kita sembahyang tidak kurang 4 kali nama Rasul ini diulang-ulang. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. 2. Kemudian kalimat berikutnya, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Hanya 2 Rasul saja. Satu nama Nabi Muhammad dan nama Nabi Ibrahim. Agaknya di mana Rasul-Rasul yang lain? Kenapa Nabi Sulaiman yang hebat tidak perlu disebutkan? Kenapa Nabi Daud yang hebat tidak perlu disebutkan? Di sana ada Nabi Musa, di sana ada Nabi Zakaria, ada Nabi Yahya, ada Nabi Isa alaihissalam, dan di sana ada Nabi yang begitu hebat sekali kerasulannya, Nabi Yunus, ada Nabi Syuaib. Tetapi kenapa agaknya hanya Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim alaihissalam? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, begitu hebat Rasul ini. Dan kalau kita perhatikan dalam perjanjian lama, dalam kitab Taurat konon yang menjadi panduan dari kepada orang Yahudi, zaman Nabi Ibrahim diulang-ulang, sejarahnya dipelajari oleh orang-orang Yahudi sampai hari ini, dan mereka mengatakan Ibrahim adalah orang dia. Begitu juga dalam agama Kristian, mereka ulang-ulang sejarah Nabi Ibrahim, walaupun kedua agama ini mengatakan Nabi Ibrahim dilahirkan di Ur. Hakikatnya dia adalah sama sekali bukan, tetapi dia dilahirkan adalah di Hirah, satu kawasan yang memang dia sejak zaman berzaman lahirlah ramai rasul di tempat itu. Ini perbezaan antara referensi orang Yahudi dan orang Kristen dan orang Islam. Bahkan apabila Yahudi mengatakan Ibrahim adalah orang dia, kenapa dia tidak sangat? Sebab hebatnya Nabi Ibrahim, pergerakannya, keilmuannya, keberaniannya sampai sekarang. Tetapi Al-Quran menyebutkan tentang hal itu. Maka Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan, walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Turun ayat langsung itu. Maka Ibrahim Yahudi. Ibrahim adalah bukan orang Yahudi, tetapi Yahudi sampai sekarang dia tidak mengiktiraf ayat ini. Mereka tetap benar Ibrahim adalah bapa agung orang-orang Yahudi. Dan kalau kita perhatikan, tidak ada kuburan Rasul yang pasti dari 25 Rasul, melainkan hanya 2. Satu kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bilik Aisyah radhiyallahu anha. Yang kedua adalah kuburan Nabi Ibrahim yang berada di Hebron. Tidak ada yang pasti. Kalau kita berjumpa makam Nabi Musa di Jordan, dia adalah bukan kuburan Nabi Musa yang pasti. Kalau kita jumpa makam Nabi Yunus yang berada di Jordan, di Yafa, ini pun bukan kuburan Nabi Yunus. Hadirin, dari konteks ini betapa hebatnya 2 Rasul ini. Dan dari sudut nasab, tidakkah Rasulullah ke atas adalah keturunan Nabi Ismail, dan Nabi Ismail adalah anak kepada siapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini jelas. Apabila Nabi Ibrahim alaihissalam diarahkan oleh Allah untuk meninggikan Ka'bah, ayat itu jelas. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tatkala Nabi Ibrahim meninggikan, dari kalimat ini jelas dia adalah bukan orang pertama yang membina Ka'bah. Meninggikan artinya tapak itu
sudah ada. Tapak Ka'bah al-Musharrafah sejak zaman berzaman, kebarang kalian sebelum Allah cipta dunia dan isinya sudah wujud. Dari mulianya tempat itu, sehingga ayat wa idh yarfa'u Ibrahim, tatkala dia meninggikan, itu jelas sekali. Sehingga kalaupun dia ditinggikan, dia ada tetap masjid. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Makkah mubarakah. Rumah pertama kali tempat sujud untuk manusia dia adalah Ka'bah. Dan kita maklum itu apabila Nabi Isra wal Mi'raj. Tidakkah peristiwa Isra wal Mi'raj setahun sebelum Nabi hijrah? Nabi tidak ada kuasa langsung di Badar Makkah. Dan sekeliling Ka'bah dipenuhi dengan berhala. Kebiasaan orang mengiranya 360 berhala. Tetapi Allah sudah mengiktiraf dia adalah masjid, walaupun belum ada binaan masjid. Di mana keterangannya? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Sudah dikira masjid, walaupun binaannya belum diwujudkan, tetapi dia adalah tapak pertama kali supaya manusia sujud di tempat itu. Kembali kepada Al-Aqsa. Tatkala Nabi Muhammad diarahkan Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidakkah Al-Aqsa waktu Nabi Isra wal Mi'raj adalah mazbalah? Mazbalah ini adalah tempat pembuangan sampah yang kotor, yang busuk. Sebab Yahudi tahu supaya Islam sedikit pun tidak mengatakan dia adalah milik orang Islam. Tetapi Allah katakan, kalaupun waktu itu umat Islam tidak ada kuasa langsung, termasuk Nabi, walau apapun, Allah sudah mengatakan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah sudah mengiktiraf dia adalah masjid. Hadirin, apabila Nabi Ibrahim membina Ka'bah dengan Ismail, tidakkah kalau namanya pembinaan dia semakin tinggi? Adakah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail naik tangga yang namanya perancang kalau hari ini, atau ada crane? Sama sekali tidak. Kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Makam Ibrahim itulah tempat Nabi Ibrahim naik, seakan-akan dia tangga. Apabila binaan Ka'bah semakin tinggi, makam Ibrahim pun juga ikut tinggi. Apabila dia semakin tinggi, itu pun makam Ibrahim ini semakin ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, tuan-tuan dengan saya biasa, Datuk Yusra biasa menjemur kakak, itu kan tinggi itu. Ya kan mustahil manusia biasa itu akan tanpa ada tempat untuk memijaknya. Tetapi itulah kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Atas pertanyaan Umar kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tidakkah layak tempat ini ditempati untuk tempat sembahyang? Turun ayat langsung itu. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikan makam Ibrahim sebagai tempat sembahyang. Dan maklum, mana-mana orang tawaf wida, tawaf sunnah, tawaf wajib ifadah, ataupun tawaf qudum boleh datang, disunatkan bangun sujud 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Hebatnya tempat itu. Dan apabila pembinaan Ka'bah selesai, datang lagi arahan Allah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Apa arahannya? Wa anzim fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Itulah sekarang Ibrahim, tugasmu bukan hanya membina Ka'bah. Seluruh manusia untuk menunaikan ibadah haji ke tempat ini. Wa adzin fin nas, sama ada mereka jalan kaki, sama ada mereka menaiki kendaraan kurus waktu itu, unta-unta yang kurus. Kemudian sedikit ada dialog antara Nabi Ibrahim dengan Allah. Ya Allah, bagaimana suara saya akan didengar oleh seluruh makhluk? Wa adzin fin nas, seru. Ya, namanya menyeru. Ya, suara kita sejauh mana kekuatan itu? Sehingga Nabi Ibrahim, ya Allah, bagaimana mungkin suara saya yang terbatas dapat didengar oleh seluruh manusia? Allah menampakkan lagi kuasa dan kehebatannya. Tugasmu hanya menyeru.
saya yang akan menyampaikan suara-suaramu kepada manusia seluruh dunia. Contoh boleh cek mana-mana ilmu tafsir. At-Tabari, Ibnu Katsir, Tafsir Jalalain, Safwatul Tafasir, Tafsirul Ahkam, Tafsir Al-Qurtubi, Tafsir Munir, Tafsir Al-Azhar. Semua mereka mengiktiraf bahwa apabila Nabi Ibrahim menyuruh manusia supaya menunaikan ibadah haji, tumbuh-tumbuhan al-asyjar, tumbuh-tumbuhan seluruh dunia. Kemudian dikatakan al-hut, ikan yang berada di bawah dasar laut yang paling dalam. Tidakkah Allah cipta di dunia ini ada laut dalamnya 11 km ke bawah? Di dunia ini Allah cipta lautan yang ada dalamnya lautan itu tidak kurang 11 km ke bawah. Betapa dalamnya itu. Al-hut, ikan yang berada di bawah dasar laut yang paling dalam itu sendiri mendengar seruan Nabi Ibrahim tatkala mengungkapkan kalimat وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Allahu Akbar. Begitu hebatnya bulan ini, bulan haji ini, begitu luar biasa sekali, sehingga kata ulama, kalaupun umat Nabi Muhammad jauh antara jarak dia dengan Nabi Ibrahim, kan jaraknya 19 rasul itu. Kalau kita kira Adam, Idris, Nuh, Salih, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wa akhirul khatamil anbiya Muhammad al-Mustafa. Jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim 19 rasul. Allahu Akbar. Kalau antara Nabi Muhammad dengan Nabi Isa 600 tahun, bayangkan itu. Bagaimana lagi antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim? Tetapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pernah menunaikan ibadah umrah ataupun haji, termasuk roh dia, roh umat itu sudah mendengar seruan Nabi Ibrahim dulu, sebab roh dicipta awal daripada jasad. Contoh boleh cek dalam surah Al-A'raf. Tidakkah dalam Al-A'raf disebutkan bagaimana perjanjian antara roh dengan Allah? Semuanya mengaku, ya Allah, Engkau adalah Tuhanku. Itu adalah jelas. Jadi tahniah kepada jemaah, kepada tuan-tuan yang sudah dipanggil atau sudah berazam untuk sujud di Masjidil Haram dan masjid yang lain di sana, termasuk juga Masjid Nabawi yang memang sekarang dipenuhi oleh jutaan manusia untuk mencari apa? Al-Hajjul Mabrur laisa lahu jazaa illa jannah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada Nabi Ibrahim. Kita maklum bahwa Nabi Ibrahim adalah rasul yang suka berjalan atas arahan Allah. Walaupun dia berada di antara Irak dengan Turki kawasan itu, terus dia mengelilingi bumi, terus berjalan. Itulah Nabi Ibrahim. Sehingga ke puncaknya dia bergabung dari surah Aqidah dengan ayatnya. Walaupun dalam ayat wa idh qala Ibrahimu li Azar. Kalau pada dalam tafsir Azar ini adalah bukan ayat Nabi Ibrahim, tapi dia adalah pakcik Nabi Ibrahim. Kita maklum bahwa semenjak dia bergaduh dengan ayat yang persoalan ketuhanan, dibuang daripada rumahnya sampai meninggal Nabi Ibrahim tidak berjumpa lagi dengan ayahnya. Dia coba untuk mendoakan, minta kepada Allah supaya diampunkan ayahnya, tapi jawaban Allah, dia adalah bukan ayahmu. Sama dengan Nabi Nuh alaihissalam. Bagaimana dengan Kan'an? Apabila dia mencoba mendoakan supaya anak ini taat dan mencoba merayu kepada Allah supaya diampunkan, Allah mengatakan kepada Nabi Nuh, dia adalah bukan anakmu. Itulah perbezaan antara la ilaha illallah dengan orang-orang yang tidak mengaku Allah sebagai Tuhannya. Oke. Kita maklum bahwa Nabi Ibrahim, dia Allah bagi umur yang panjang. Ada pandangan 175 tahun. Bayangkan itu. Allah nak mengatakan betapa taatnya umat ini
sebagian pandangan umur 90 tahun Allah wajibkan kepada Nabi Ibrahim untuk khatan. Bayangkan umur 90 tahun baru ada anak-anak khatan. Kesimpulannya sebelum itu dia tidak ada anak, sebelum dia khatan. Sehingga perkawinan pertama dengan Sarah. Sarah itu maknanya adalah putri. Sarah dalam bahasa dulu dia adalah putri. Tapi ada juga Sarah Samsul itu putri Sarah itu kan. Ya tidak gitu. Jadi ini kan Sarah maknanya dia adalah putri sebenarnya. Ya sudah, dia lawa, kemudian menari putih. Kita tahu bahwa pada waktu itu tidak ada manusia yang mengaku la ilaha illallah yang berhadapan dengan Namrud melainkan hanya 3 orang. Hanya 3 orang saja. Satu Nabi Ibrahim alaihissalam, yang kedua Siti Sarah, yang ketiga adalah Nabi Lut. Sebab Nabi Lut adalah anak saudara kepada Nabi Ibrahim. Jelas dalam Al-Quran itu, apabila negeri Sodom akan dihumban oleh Allah, tidakkah malaikat itu datang berjumpa dengan Nabi Ibrahim dulu sebelum dia masuk ke bandar Nabi Lut. Dan hebatnya, apabila peristiwa bandar Sodom, saya rasa biasa tuan datang, saya pun pernah datang gitu ke Laut Mati Dead Sea itu. Waktu itu memang agak panas, dipamkan 52 derajat Celcius, begitu panas sekali. Jadi kalau kita sekarang panas-panas jauh sekali. Ya memang benar ibadah haji tahun ini memang agak panas, cukup panas. Tetapi di lautan Dead Sea lagi panas. Jelas. Di mana Nabi Lut menyelamatkan? Kemana menyelamatkan diri tatkala bumi itu dihumban? Sekali lagi, Nabi Lut menyelamatkan diri ke Al-Aqsa. Dan di Al-Aqsa itulah pandangan yang paling kuat. Nabi Ibrahim minta zuriat kepada Allah. Apabila minta zuriat, Allah bagi yang namanya Nabi Islam. Fabasyarnahu bi ghulamin halim. Rupanya teori kehidupan, ya namanya baru ada anak tentu dia adalah sayang. Tetapi kata Allah, tujuan saya mencipta kamu Ibrahim bukan untuk bersenang-senang dengan anak. Jelas itu. Tujuan saya cipta kamu bukan untuk terus bersenang-senang dengan anak. Letakkan anakmu di tempat yang jauh. Turun ayat. Jelas ayat ini kan, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Clear 100%. Betapa taatnya insan yang namanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Apabila diarahkan meletakkan anak dan istrinya di mana? Yang namanya adalah biwadin ghairi dizar'in, lembah yang kosong. Tidak ada satupun manusia, gelap gulita, tidak ada insan. Dia tidak membina dulu rumah tempat tinggal untuk ditempati anak yang masih kecil dengan istrinya Hajar. Bayangkan hadirin, akan diukur dengan ketaatan lagi. Dengan ketaatan apa lagi kehebatannya Nabi Ibrahim. Allahu Akbar. Tetapi inilah kehendak Allah. Walaupun duduk 2 orang yang tidak ada satupun manusia, walaupun kemungkinan pandangan-pandangan seakan-akan ayah yang tidak bertanggung jawab, hanya 2 orang tidak ditinggalkan apa-apa, kanan kiri kosong. Apa yang terjadi hari ini? Apa yang terjadi sejak zaman berzaman? Kebarangkalian sudah bilion manusia datang ke tempat itu. Sekali lagi, ketaatan kepada Allah ini adalah prinsip pertama dalam kehidupan Nabi Ibrahim. Itu jelas. Apabila selepas meletakkan istri dan anak, adakah dia bermanja di situ? Tidak, dia keluar lagi. Tetapi falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuka fanzur madza tara.
Jelas. Ayat itu clear sekali. Ibrahim, tengok anakmu yang sudah bertahun-tahun kamu tidak menengoknya. Ya kita kan gembira itu. Tetapi apa yang terjadi? Rupanya bukan untuk menengok bermanja-manja. Ada arahan lain. Ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Ujian apa agaknya hadirin? Kalau kita mengaku ada seorang yang diuji bermacam ragam ujian, masalah yang besar, jauh antara bumi dengan langit dengan ujian yang Allah bagi kepada Nabi Ibrahim. Bukan untuk bersenang-senang, tapi disuruh menyembelih anaknya sendiri. Maka itu insyaAllah ta'ala lagi sebagaimana di screen diulang-ulang, ibadah ini adalah ibadah yang besar, ibadah yang cukup luar biasa. Rupanya semuanya itu tidak lepas daripada sejarah perjalanan insan yang namanya Nabi Ibrahim. Itu kita baca, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadirin, okey, kembali kepada korban. Kenapa penting? Saya tidak bermaksud untuk promosi. Surau saya sudah penuh, tak ada masalah. Tetapi hebatnya ibadah ini. Yang keduanya, rahmat Allah itu di mana-mana. Tidak ada nantinya kita akan berpuasa tarawih dengan Arafah. Ada pandangan ulama, ayat yang turun wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr wal laili idza yas. Ada pandangan hebatnya 10 hari pertama bulan Zulhijjah sama dengan hebatnya 10 Ramadan terakhir. Tuan-tuan boleh cek dalam tafsir. Kenapa? Apabila akhir Ramadan yang lepas, Nabi kata haram, bersungguh-sungguhlah mencari malam Lailatul Qadar 10 terakhir Ramadan. Kenapa hebat? Sebab ada malam Lailatul Qadar. Di mana Lailatul Qadar Allah masukkan senarai hamba-hambanya yang layak untuk dibebaskan daripada api neraka. Tetapi 10 awal bulan Zulhijjah, hadirin, ini pun juga di antara bulan yang paling hebat. Kenapa? Sebab ada Arafah. Sebab apa hebatnya ada Arafah? Bezanya Lailatul Qadar waktu malam, Arafah dia waktu siang. Sehingga dikatakan bahwa apabila Nabi Muhammad SAW mengarahkan tentang Arafah, Nabi menyebutkan Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Kenapa Arafah? Sebab Nabi Ibrahim tatkala diajar tentang manasik haji oleh malaikat Jibril di mana? Di Arafah. Ini penting. Sebelum memahami ayat ini penting. Nabi Ibrahim diajar oleh malaikat Jibril tentang cara-cara menunaikan ibadah haji adalah di Arafah. Soalannya, hal arafta Ibrahim, adakah kamu sudah paham? Maka dia dijawab, araftu, saya paham. Maka dia disebut Arafah. Jelas? Dan kenapa di Arafah? Ya, kita maklum bahwa dari sudut pandangan biasa, itu hari sebelum Ramadan saya di sana, ya seakan-akan dia sudah bumi yang luas, yang sekarang banyak pokok-pokoknya. Tetapi bukan. Itu yang kita nampak dari sudut zahir. Kenapa agaknya apabila orang tidak berada di Arafah, waktu hari Arafah batal? Ya kan hari Arafah itu kan dikira tengah hari 9 Zulhijjah. Mana-mana orang tidak berada di situ sampai sebelum fajar malam raya kita, hajinya yang kosong. Maknanya dia adalah batal sebab dia termasuk rukun haji. Jelas ini, cukup jelas. Tetapi di sana juga ada Mina. Kenapa dengan Mina? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu ruang yang 10 km. Tidakkah juga di situ ada Masjid Khif? Kalau di Arafah ada Masjid Namira. Ada pandangan Masjid Khif. Allah pernah bertajalli kepada siapa? Nabi Ibrahim alaihissalam.
Walaupun jemaah kita jarang masuk khif, walaupun kita berada di Mina, jarang kan? Jemaah kita jarang gitu. Tetapi hebatnya tempat itu. Dan disitulah sejarah yang cukup besar. Disitulah tempat pelaksanaan ibadah korban yang menandakan ketaatan Nabi Ibrahim kepada Allah untuk menyembelih anaknya. Dan apabila pelaksanaan ini dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim, ada pandangan tidak ada malaikat yang Allah cipta di atas aras yang matanya tidak terbeliak menyaksikan peristiwa itu. Allahu Akbar. Saya ulang, tidak ada malaikat yang Allah cipta yang berada di atas aras di bumi Allah yang cukup luas yang tidak menyaksikan pelaksanaan tatkala Nabi Ibrahim menyembelih anaknya. Dan ini yang disebutkan oleh Nabi Ibrahim apabila pisau yang tertajam sekali sudah dekat ke leher Ismail, tidakkah Nabi Ibrahim bertakbir? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dijawab oleh malaikat, La ilaha illallah wallahu akbar. Dijawab oleh Nabi Ismail yang sedang disembelih oleh anaknya, Allahu akbar walillahil hamd. Tuan-tuan, jadi segalanya ada sejarah rupanya. Jadinya saya katakan nanti walaupun masa agak terhad, kita maklum bahwa ibadah ini cukup dahsyat sebenarnya, sehingga riwayat Aisyah, ma'amala ibnu Adam yawman nahar amalan ahabbu ila Allah min iraqatin dam. Tidak ada amalan yang paling Allah suka pada hari Ahad itu melainkan menyembelih binatang korban. Sehingga Abu Hanifah mengatakan dia adalah wajib fi kulli sana. Abu Hanifah berpandangan ibadah korban wajib setiap tahun bagi orang yang mampu. Sebab terlalu hebat. Hebatnya di mana? Innaha latati yawmal qiyamati biquruniha wa aslafiha wa ash'ariha. Seakan-akan demi Allah dia confirm datang kepada Allah pada hari kiamat. Quruniha, bayangkan tanduk itu kan tidak berharga, tak ada orang makan tanduk, tak ada restoran tanduk. Ya kalau kita nak makan tanduk macam mana, gigi dah bermasalah itu. Seakan-akan dia tidak dapat dimanfaatkan, tapi dalam pandangan Allah tanduknya pun datang. Ya Allah, saya adalah korban fulan. Wa azfariya, kuku, siapa boleh makan kuku? Tapi kukunya apabila digunakan pakai untuk korban, ya Allah, saya adalah korban fulan. Wa ash'ariha, Allahu Akbar. Ash'ar, bulu-bulu binatang itu. Siapa yang akan makan bulu? Kalaupun saya dengan tuan-tuan hari-hari makan ayam, tak pernah tuan-tuan mengira bulu ayam. Betapa banyaknya itu. Apatah lagi kambing. Mungkin adalah juta, tapi nilainya cukup tinggi di hadapan Allah apabila dijadikan ibadah korban. Cumanya isunya, adakah memang benar tak boleh langsung beribadah korban seekor kambing untuk tujuh orang? Ini persoalan dalam sudut dalam sudut perbezaan pendapat. Adakah memang hanya lembu untuk 7 orang? Mana dasarnya? Dan kenapa korban Nabi pertama kali adalah bukan unta, bukan lembu, tetapi dia adalah kambing? Dari hal ini sehingga Imam Malik rahimahullah ta'ala berpandangan bahwa sebaik-baik korban pandangan Imam Malik dia adalah dia adalah kambing, bukan unta, bukan lembu. Alasannya logik. Pertama, sebab daging kambing lagi berkhasiat daripada daging-daging lain. Itu pandangan Imam Malik. Yang kedua, sebab korban pertama Rasulullah dia adalah kambing. Itu jelas. Tentu apa yang Nabi buat pertama kali adalah yang terbaik. Dari sini Imam Malik berpandangan, mana-mana orang ingin menunaikan ibadah korban, maka korban yang terbaik dia adalah kambing. Ini pandangan sahaja daripada Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, memang benar ini biasa. Ya, apabila Nabi berada di Hudaybiyah, naharna ma'a Rasulillah
sulh bil Hudaybiyah. Hudaybiyah ini jarak antara Mekah ke mungkin 23 km atau 24 km. Kemudian dikatakan al-badanata unta awil baqarata an sab'ati ashkhas. Ini dasarnya. Kalau untuk unta dan lembu ataupun kerbau adalah untuk tujuh orang. Tak boleh. Ini dasar yang digunakan yang kita buat. Kemudian begitu juga hadis Muslim, kharajna ma'a Rasulillah muhallin bil haji fa amarna Rasulullah an nashtarik fil ibil wal baqar kulli sab'atin min fi badan. Tatkala lagi haji, Nabi memerintahkan setiap seekor kambing, setiap seekor lembu dan unta ada di kongsi untuk tujuh orang. Tetapi qala al-Hanabilah, Imam Ahmad berpandangan lain. Wa ajaza al-Hanabilah ay yadhbaha ar-rajulu an ahli baitihi syatan wahidah aw baqaratan aw badanatan. Imam Ahmad berpandangan orang-orang yang tak mampu, kambing lembu kan mahal, mungkin 6.000, 5.000 lebih, ya kambing mungkin 1.3, 1.5. Imam Ahmad bagi jalan keluar untuk orang yang betul-betul nak menunaikan ibadah korban, mereka tak ada kemampuan, sementara keluarganya ada 6, ada 7 orang. Imam Ahmad berpandangan membolehkan seekor kambing ataupun seekor unta atau seekor lembu dikongsi untuk 7 orang. Ini pandangan Imam siapa? Ahmad rahimahullah ta'ala. Oh, sudah isya. Jadinya ini boleh difikirkan balik bagi mereka yang betul-betul nak menunaikan ibadah haji. Tapi Imam Syafi'i tetap mempertahankan kambing hanya untuk seorang. Bahkan Imam Malik lagi kontroversi, lagi dahsyat keterangannya, wa in zadu ala sab'an. Imam Malik berpandangan boleh seekor unta, seekor kambing, seekor lembu, kambing juga disebut, untuk dijadikan korban walaupun keluarga itu lebih daripada 7 orang. Ini Imam Malik, dia lagi lagi syadid pendapatnya daripada Imam Ahmad. Tetapi saya katakan bahawa Imam Syafi'i tetap mengatakan kalau untuk kambing hanya untuk seorang saja. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semoga sedikit pembahasan ini ada manfaatnya. Semoga tuan-tuan dengan saya dapat meraihkan hari Arafah untuk menunaikan ibadah sebaiknya insyaallah, yaitu puasa sunat Arafah. Yang ada kemampuan mungkin juga hari tarawih